cuando tu suegra no te quiere. Mamá, te presento a mi novio. Hola, suegra. Siéntese, yernito, lo estábamos esperando. Uy, esa silla no se ve tan normal que se diga. Aquí está la sopa especial que hice para usted, yernito. ¿Y esto qué es? Después de esa comida yo me tengo que cepillar. Bueno, ya que estoy en el baño voy a aprovechar a hacer del 2. ¡No hay papel! Amor, ¿cree que me puedes traer papel, por favor? Ay, yernito, se me olvidó ponerle papel higiénico, pero aquí está.